Huijak koktwmani bisingtwi phasalo Udaipur rail station amchaio manjakha kwbangma marini brown sugar tei yaba tablet. Patimungo kainwi bike tei mobile no khobwi khorokbrwi siklarokno romkha RK Pur thanani police. Sal kolokma jora romwino Udaipur rail station amchaio phekjaknai tablet tei drugs phaljakmani koktwma tongmani Udaipur RK Pur thanani police. Phiyaba police ni yaphao mungsa nukmani sokpaiyani bagwi drugs phalnai siklarokno romwi manya wngwi tongmani RK Pur thanani police. Paithago phasalo phekjaknai manwi khwnwi naitukmungo ongkhorwi kaisa kaham manmari mankha Udaipur RK Pur thanani police. Huijak koktwmani bisingtwi phasalo Udaipur bwkhasteni SDPO Drobonath tei Udaipur RK Pur thanani OC Babul Das ni twidulmung bai Udaipur rail station amchaio naitugwi manjakha kwbangma marini brown sugar tei yaba tablet. Patimungo kainwi bike tei mobile no khobwi khorokbrwi siklarokno romkha RK Pur thanani police. Manjakmani brown sugar tei yaba tablet ni hatio hatidar 50 lakh ni slaibo kwbang wngnai. তো এখানে বেশ কয়েকদিন ধরে এই ড্রাগসের বেচাকিনি হচ্ছে। তো আমরা এই মধ্যে আমাদের সোর্স থেকে খবর পাই এবং আমরা যখন রেড করি, আমরা চারজনকে আটক করি এবং বেশ কিছু নেশা সামগ্রী পাওয়া গেছে। এখন আমরা একটা স্পেসিফিক কেস নেব, কেস নিয়ে তদন্ত করছি। স্যার, যে চারজনকে আপনারা আটক করেছেন, তাদেরকে কি অ্যারেস্ট করা হবে? হ্যাঁ, অ্যারেস্ট করা হবে, এখনই অ্যারেস্ট করছি, অ্যারেস্ট করে নিচ্ছি। আচ্ছা, তার বাজার মূল্য কত হবে? বাজার মূল্যটা একটু হিসেবে, কারণ 40,000 টাকা। তার সাথে স্যার কোনো মোবাইল বা বাইক কি উদ্ধার করেছে? মোবাইল আছে আমাদের, মোবাইল পাওয়া গেছে। আর স্যার, বাইক কোনো স্যার উদ্ধার? দুটো বাইক আছে। স্যার, এই অভিযানটা কোন জায়গায় হয়েছে স্যার? এটা উদয়পুর রেলওয়ে স্টেশন সংলগ্ন এলাকা। সেটা কি স্যার গোপন খবর ভিত্তিতে? হ্যাঁ, হ্যাঁ। Chasalo borokno Hangkor Dorbar nogo tisanai police, abo hai kheno drugs baniya khlaimani samungo borokni logio tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono chaitogwi naituknani bagwi habo ongkhorjak tabuk police. Udaipurni simi Rajibni kokthum Chinkhorang.